Tallinna volikogu uus koosseis valis 41 häälega avaistungil esimeheks Keskerakonda kuuluva senise abilinnapea Mihhail Kõlvarti. Soovin Tallinna linnavolikogu inimestele lähemale tuua ning muuta siin töö linnakodanikele selgemaks ning Tallinnasi volikogu töösse enam kaasata, sõnas Kõlvart uues ametis seatud eesmärkidest rääkides. Volikogu esimees ja ühtlasi Keskerakonna fraktsiooni juht Mihhail Kõlvart tänas volinike toetuse eest ning sõnas, et volikogu esimehe amet on talle suureks auks ja võimaldab linnaelanike huvidest seista parimal moel. Soovin Tallinna linnavolikogu inimestele lähemale tuua ning muuta siinne töö linnakodanike selgemaks ning Tallinnasi volikogu töösse enam kaasata, sõnas Kõlvart uues ametis seatud eesmärkidest rääkides. Samuti soovib ta linnajuhtimis senist rohkem kaasata mittetulundusühinguid. Keskerakonna fraktsiooni juht rõhutas ka, et vaatamata Keskerakonna enamusele linnavolikogus soovitakse volikogus opositsioonierakondadega enam koostööd teha ning seda tõhustada. Kõlvart poolt hääletas 75 kohal olnud volikogu liikmest 41. Samuti volikogu esimehe kandidaadiks esitanud Sotsiaaldemokraati erakonna liikme Helve Särgava poolt hääletas 33 linna volikogu liiget. Kehtetud hääletussedeleid ei olnud ja rikutud sedeleid samuti ei olnud. Mihhail Kõlvart kogus kohalikele valimistele Lasnamäel kandideerides üle 24 000 ja Helve Särgava kesklinnas 1372 häält. Mida ootate uue volikogu tööst? Esimene kõige tähtsam asi, mida ma ootan, see on koostöö. Koostöö positsiooniga, aga mitte ainult. Ma arvan, et peab olema rohkem kaasamist ja see tähendab, et volikogu peab rohkem töötama linna kodanikega ja ma arvan, et sellest tuleb alustada.